Ndakulandirani ku program ina ya nkhani za masewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. Langa dzina ndi coach player Peter Forte. Lero tili pa bwalo la zamasewero la Karonga mchigawo chakumpoto, pamene tikhale tikupatsirani program imeneyi. Ndipo ine program imene tikuwunikira lero, tikuwunika kuti mpikisano wafika potentha kwambiri mu ligi ya MTNM, chifukwa matimu a Silver Strikers, FCB Nyasa Big Bullets komanso Mighty Mukuru Wanderers ndi amene agwirana nkhwiko ndipo sakupatsana mpata potsatira zotsatira za masewero aloweruka ngakhale la Mulungu, pamene zaoneka kuti Silver Strikers tsopano pachanya Bullets, kumatsatira Wanderers nayonso yadyera nyama pa timu ya Karonga. Komanso Manchester City ndi akatswiri a FA atatenga Premier League. Masiku 6 akubwerawa akhala kukumana ndi timu ya International mu UEFA Champions League football. Harry Kane akufunika ndi timu ya Manchester United, koma wati akhoza kupita ku timuyi kumapeto a season. Sakufuna kuchoka mwachipongwe, koma apereke ulemu ku contract imene ali nayo ndi Tottenham Hotspur. Tikhala tikukambirana zambiri chifukwa Sergio Ramos nayenso akuchoka ku timu ya Paris Saint-Germain. Coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Times Group ndiye langa dzina. Mpulogalamu ya lero ndi Alufeyo Chipanga Banda, nkhala pa mpando wa timu ya Karonga FC. Bwanji mundilole kuti tikhale limodzi. Tikuyamba pulogalamu iyi chifukwa mpikisano wa muligi wafika potentha kwambiri, ndipo zimene zachitika loweruka ndi la Mulungu, makamaka ku matimu amene ali kutsogolo kwa ligi, Silver Strikers, FCB Nyasa Big Bullets komanso matimu a Mighty Mukuru Wanderers, zikuonetsa kunena kuti mpikisano uwu wafika poti wagwira nkhwiko tsopano. Alufeyo Chipanga Banda, kodi tinene kuti ligi ya chaka chino poyamba ikupita kuti kapena yayamba muta? Ligi ya chaka chino kwambiri, mukuonetsetsa matimu amene akupikisana kusiyana ndi mmene mbuyomu timadziwa kuti Nyasa Big Bullets yasogola yapita, koma chaka chino muona Nyasa Big Bullets panopa yaluza. Silver yapanga draw ndi Nyasa, Silver yakunyasa kwa KP. Ligi yamba komanso kuonetsa amene akutsatira pambuyo pa matimu ngati amene wali Chitipa, Karonga, Buyare, koso kuti asiyana moti bwanji uyi anazilikana hapi. Ligi ya chaka chinochi yamba bwino kwambiri kuti fetu ichidiso kuti atenga ligi kuti iye kuti amatenga ligi yacha atenga ligi kuti mtero. Chabwino, tikukambirana izi chifukwa chonena kuti Super Strikers tikunena pano ili pa namba 1 tsopano, kuileka Bullets ndi 1 point. Bullets yapamenepo Noma yatenga 3 points pa Karonga. Kodi moto umene wabwera ku Silver, moto umene wayaka ku Wanderers, komanso kulimbikira kwa Bullets umene kukuoneka ngakhale ataya mapoint 3 ndi Chitipa ku Karonga, ukubwera chifukwa chani matimu atatu? Chifukwa ni matimu poyamba, kumbukire Chipanga, kuti ni matimu amene ali ndi expatriate coaches. Coach wa Wanderers British wa ku England, coach wa Silver ndi wa ku Denmark Piet de Jong, coach wa FCB Nyasa Big Bullets wa ku Zimbabwe Kalisto Masuwa. All expatriate coaches, koma ndi amene akutsogolera ligi. Ya, kumodzi choyambirira, maplayer amene matimu onsewa ati aWanderers anakuwa maplayer akuzo kutoka then aSilver aliso agombeako akupesi nawo atenga maplayer awo ana akulufu ndi amene akupita nawo, despite kuti ali ndi makochi yoti atenga ana akulufu ndi amene akupita nawo. Komanso tikuone the way imene akuserera, tione imene ineseyadzana kupesa apapa sinesebi amene ifilimo zoti akusera ndio imene anasera aSilver ndi Bango All Stars dali block, ndio imene anasera aWonders leroli kuti apambana. Komano there's no sionene kuti timu ngati geku isinene kuti awatsogole kuti zonse chifuna chiloko choti ayi. Chaka chino iona ndiyo mosemo sanaoneponso mwina timulake tione kuti amene amayimbira mpira ayimbira mpira kuti imene timagawana kuti akonde kuti iyi ndiye nkulu ndiye ng'ono, mayimbira mpira imene kuli paground. Loweruka pabwalo la Karonga pamene inu ndine lero tikuchezera, panali masewero aChitipa ndi Bullets. Mungawalongosole motani kugonja kwa Bullets? Bullets enekebe igonje limene Chitipa ingaseweretsa. Chitipa imakhala mbiri yofika pa mpira uliwonse amene Bullets ingamenya. Chimene ikhale chigoli chomwe adzinya okha kuti anali ndi pressure ikulu a Bullets, kuti Pasuwa chimene ngamuzengene anichite kuti apange timeke, otherwise matimu yachino akula mwenje kukuseikusekoimire koyamba kosa atopite kunja. Sombe matimu ose, matimu ang'onoang'ono, si matimu ang'ono, si matimu ang'onoang'ono akungana amenye mpira wodabwitsa. Chitipa zionekerize kuti iwine chifukwa pe yasera mpira kuti kwani kwamchitipa kulibe munthu wodzina even mmodzi anaje osachokera kulimba, koma imasera mpira kuti kungofika papira yafika angati juzi ibe ndiko tengo matimu ena sababu matimu amene manengedwa mandapedza wawa matimu otibenda wawa. The same game yalero Kalonga yaluza 2-1, komano kuti muonjeze competition ya Kalonga ndeyekuza yamasewera 1 izo anakalonga ambiri ndiyana kuti ndang'onoang'ono kuleketi mpira kuti mwana apo tuli zoona kumuona zimene zimechitika apapa omwe pe nthawi lero tsiku lawo la Kalonga aluzani avomereza kuti atani aluzani amene achitiramo avomereza apita pano. Ndikukupatsirani program ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV pamalo la Karonga kumzinda, makamaka chigawo chakumvera. Ndikupempheni kuti ena kuyenda, ena sumawaletsa panga phokoso kumasikachakuchitira mwina chifukwa timayenera kukupatsirani program kuchokera malo ano. Tikuwunikira masewero a FCB Nyasa Big Bullets ndi Chitipa, magonjedwe a Bullets, ndipo malinga ndi Alufeyo Chipanga Banda kuti Bullets palibe chimene ikadachita koma kugonja chifukwa timu ya Chitipa ikuyenda ngati njuchi, ikusewera bwino kwambiri. Ndimafuna ndidziwe kuti Bullets makuza Pasuwa kuti akonzete ndi malo ane azoti akonzete. A Bullets ukaona timu imene amadalira mkwati ndiye machibowaola ndikuti ndiwafupi ndiye akumana ndi amalime kuti ndatatali kuti akulephe kuti akugale ndiye kunolephewa chaka kuti amamugwira amene akapeza mpaka. Secondly, mwana wawo amene amamenya ku number 2 Press problem. Amene jayo ali slow kumbe ndi amuzo chiyo limwe kuti mwina athu mathamangako kukontrola bwino. Kodi Phiri munapanga pachokocha? Ya, ile mapembeni mangodze kuti mtendo umene umendera ndiye kochi Pasuwa chimene angapangire mbiri mtu apeze mifuna wina wantali kusati moja azilowa kuya kwathamia wabwino kwambiri monguti akufunika yakumavuti kuti mpija irani chipeche pamene waja anatata kumene kuti mpira kwegwembi amafikapo kuhedera kuchotsera akumenya kuti basi ndiye Pasuwa akoze apa mija. Chabwino, ndipati pamene Chitipa ikuchita bwino? Chitipa ikuvutika kutsogolo. Chitipa ilime seko kuti uyu ndiye striker kuti angachire. Chitipa kuwina ma own goal, koma defense ya Chitipa ndiyabwino kwambiri, midfield yawo ndiyabwino, koma alibe hitman wakuti uyu ndiye kuti athu kuti uyu ndiye athu chema ndipo zonse vachinyako kuti adziye okha matimu. Tikubwera ku masewero a la Mulungu, Karonga pakhomo kugonja ndi Mighty Mukuru Wanderers. Ndi ziti zimene Karonga idalephera kuchita bwino pamasewero amene akuchita? Kalonga lero iyi yalephera kuchita bwino midi yambiri amataso midfield ya Kalonga amene amatambira kwambiri ndiye aWanderers apanga mwayi patipo. Second, ile goal imene anamenya kuti immediate aWanderers aposa kale inapanga demolish aKalonga kuti mwina Idapanga demoralize. Ya, kuti iwo atani apeze chipambano. Komano mukaona amene anadzalowa ulendo wachiwiri uwu anati amuna kuti amasevje kuti wabwino wopasiyana kuti Wanderers zimene simatani simapanga ebe mwina aKalonga imangapanga kuti mwina apange kuti improve kwambiri atapeza hitman inaso kuti amene amati onse izinga pachapa kutomukira kuti mwina toma shamama analibwino koma ndikwakula komereze kuti miyambi amataya imi atapeza mukwina kuti tsokasokwere pachapa kwine zokuti aKalonga nawonso atopeza chipambano. Kumbali ya aWanderers, aWanderers okuti iyoyo akhale tsiku lawo, komabe mpiyebe sizikuyenda akula mosi malina manyozo pepo asera mpira nthaitali amyetu atamba zokuti akusebesera kosa ine aWanderers yonse biza anyamata akuna mpira sono mpira mwa mwanyamata chigoli chimene anamagoletsa kukoipa wa Wanderers michimeche ine 40 yake konguti amwe apepete kunja iye akhasapo kupakona kuti apa asunda akira kuku zambiri pamene Wanderers kuti ikoze kuti mpira. Chabwino, tikumaliza ndi nkhani yomwe ya Super League, komano tikukambano za Silver Strikers kupita koyenda ndikukatenga 1 point against KB Stan Dave, ndikupitanso pamwamba pa ligi kwa nthawi yoyamba mwina mzaka 5 zapitazi. Silver Strikers simachita zinthu. Kodi imeja sidi matimu? Singanene kuti pano pajja matimu itu ndi amuneneretu kuti tipatsamata oziva zakonso kuli mavuto ambiri amene Silver kuja kala anthu amene afuwo atatu amene amapanga kuja kukhenera uyo amene anandakira kubuletsi. Idana. Idana yani uyo amaseko uleleni kwawo. Chikondi Kamanga, Duncan Nyoni. Yang Nyoni ndio amene amapanga kuti amapanga mpira ndi Nyoni ayindikuta koma ndi defender oti iye ndiwozindikira ndiwazeru kamene ali manyozo amene adanisa zisanuti. Sanudi Sanudi. Amafutika ndiyoti akati kuti adani ayipa isingene kune kuti awawa kuti achita bwino. Koyota atsogola ndizauzayi, koma akuchita bwino. Akuchita bwino, of course, andi hitman wawo. Stan Dave. Ndiwabwino. Wachinyaso. Komanso mwendo ndiwabwino, komano paike ngati munthu siva ili bwino kuti ali ndiliwo zawo zayera iya tindonse matimu folo amene akutsatira matimu amene asogolapo pali Chitipa, Malonga, Muyale, Eagles. Amene mwatenga matimu amene wazo kuti awatsogola kwambiri chifukwa akusenya 6 points amene magemu awiri, 5 points amene migemu imodzi ndi inaso mona ndikuti kakuti kuti sinawa kuti iwo zawo zili bwino kwina ayi moti chaka chino ligi ndi yafika poti yathe. Tikumaliza gawo loyamba program imeneyi. Kumunsi kwa ligi, Red Lions sizikuyenda, yagonjanso ndi Bangwe, kuoneka kuti ndi timu imene ilino pansi kukhazikika ndi Extreme FC akhala ali pamene. Iyo zili ndikomvekanja kuti yawo sayende ndiponso siziyendaso. Basi bwanji mwatsekera kunja? Aa, koma ndikamanya kuti aliyozi matimu achisikaliwa ambiri anapita ku DRC wapanga skip nawo atenga nyamata kuti angwati pamene abwetse muchawo ndikangati timu cha akupanga build within the system imene wamba kale ndikuti apange chapu zavuta kwambiri zene kuti be avutika mwina second round imene atokwe kuti abwera mwanzeru atibwera Extreme. Timu yabwino mongo imene kusanduza kwambiri amene ajawa vuto lawo ndi ikokoyoyo kuti kumphawi. Kuma. Iya. Chavuta. Kumphawi chete chavuta manga achimapera bwino ngene kwa imene apeza sikusinayi kuna tutoka bwino uya wathandiza amene ajawa uja zingatiuze mbiri komano ngati anthu sabweramo panga left Extreme picha impeya isamayo funa ngamira apa ndi magemu 8 ali 4 points masera imene ipada amene Palibe chikuchitika. Ipibe chichikamo ibe mwina atapeza ena mapuleya kuti mwina second kamayamba aiye mukuti zoyendera. Alufeo Chipanga Banda kulankhula nafe mkatikati mwa program ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Kumbukirani kuti muli ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi, coach player Peter Forte. Tikupita ku gawo lachiwiri ya programu iyi. Bwanji ndikupemphere mukhale pomwepo. Tikupitirira ndi gawo lachiwiri la programu imeneyi ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV, koma tili pa bwalo la zamasewero la Karonga. Ndipo ndili ndi Daniel, mmodzi wa anthu amene amatsatira bwino kwambiri masewero ambiri wa miyendo. Daniel, tikupita ku Premier League. Manchester City kukhadzula Manchester United mu FA Cup final, ndipo they are on the verge of winning a treble this season if they are also going to beat Inter Milan in the Champions League final, UEFA Champions League final. Poyamba, Man City ndi chani chimene akuchita bwino kulekana ndi matimu onse a mpira? Choyamba, Man City kumasewera mpira as a team ndipo ndiyosapanganika, wina aliyense amatha kuchinya ndipo mu ground imakhala mgwirizano kwambiri, zasiyana ndi matimu enawo. Kwa chachikulu kuti mupeze chipambano mukamagwirizana, coordination yanu ili bwanji kuyambira kumbuyo, pakati komanso kutsogolo, komanso goloboy wanu mukumayankhulana naye bwanji. Nde mukaona Man City olo ikafika kuti mpira wafika pakati kupita kutsogolo, muyembekezere kuti china chilichonse chithochitika, komanso mpira umene uja umakathera kugolo, mwina kutuluka kumenyesa chitsulo olo golokipa kupita. Akupita. Ku Champions League final ndi Inter, masewero amene mukaona bwa? Masewero amenewa ndikuona kuti akakhala masewero ovuta kwambiri, chifukwa nanga si ndi mbali ziwiri zosiyana. Ena ndi aku Spain, ena ndi iziti Aku Italy. Italy. Ena ndi aku Italy, koma ena ndi aku England. Mpira wawo nthawi zina umakhala osiyana. Tikaona mbali ya ku Spain, nthawi mpira wawo nthawi zambiri umakhala physical ball ngati wa ku Germany, ya ndi umene amakonda kwambiri okankha. Ndiye pakakhala kuti mwina referee wake akuzisata kuziwa kuti awa amasewera mpira uwu, awa mpira uwu, ndiye zitokhala bwino kwambiri. Komanso Guardiola ndi coach wina wake woti amatha kuiwerenga timu, ndiponso amatha kuwawerenga maplayers yake. Amaona kuti timu inayo mbali yawo maplayers amene atha kugwira ntchito kutumikira pasiku imene atha kukhala maplayers yake. Chifukwa chake nthawi zina amaona kuti achina Mahrez acha amayambira panja. Amaona gulu achina Mahrez acha nthawi zambiri amakhala ngati ma game changer. Chifukwa chake nthawi zina akaona kuti game imene itha kuvutira pena pake, ndi chifukwa chake mwina achina Foden amatisunga kunja kuja kuti pena pake pakasokonekera amatha kutenga amene acha nkuwalowesa kuti game yayendere. Chabwino, tikubwerera kuno kumudzi, chifukwa mphunzitsi wa timu ya Mighty Mukuru Wanderers, Mark Harrison, wadandaula ndi bwalo la Karonga. Akuti si bwalo limene pamene osedwera mpira, koma ndi bwalo limene pamene okhala maboxing. Kodi ndi pa maboxing Karonga? Ground ndi labwino kulingana ndi Karonga as community, chifukwa stadium iyi ndi ya community, zasiyana ndi ma stadium ena ake amakono oti china chilichonse mground kucha chitautheka. Iyi amene akuchita run ndi ya district council. Nthawi zina mwina athirire, nthawi zina asathirire madzi kuti mwina ikhale shape yabwino. Koma chachikulu tinene kuti mwina ma expectations amakochi angati uyu ndi mzungu, adzolowera kwawo kunja kumangala, ndikuti mwina mbali ina iliyonse olo district ina iliyonse imakhala ndi stadium yabwino, zosiyana ndi kuno kumalawi. Kumalawi kuno umphawi ndi wambiri, ne mwina ma ground amene panopo titakuwadalira kwambiri ndi ija kulilongo ya Bingu International Stadium. Ndiye ndi stadium yayikulu, ndi stadium ya makono yoti mwina matimu ambiri amalakalaka kuti atha kumasewelera pamene pano. Chabwino, tikupitilira ndi programu imeneyi ndi nkhani yomaliza tsopano, chifukwa Malawi national football team idakali mu camp kuchita zokonzekera ndi masewero aja amu Africa Cup of Nations 2023 qualifiers against Ethiopia amene akhalepo pa 20 mwezi uno. Mwina ndandanda umene udatuluka kuti anyamata akakonzekera mu camp ndiwo kuchita motani, komanso tikamayang'anira ndi zotsatira zimene tikuzifuna pa 21? Mwina kungomuyamikira Mabedi, anayiganizira kwambiri. Mwina atampasa mphamvu kuti panopo timu imene ikhale m'manja mwako, anaonesesa mwina makilabu osiyanasiyana kuona kuti kodi umene kuja amene akusewerera mpira, amene mwina ali akusogola pa zigoli ndani, ngati olo mmene anatengera player wa Wanderers, nyamata uja mmene anamtengera meja, amaona kuti Gade amene Chirwa, Christopher Kumwembe. Kumwembe amene, ya, ndi anaona kuti ngazimene zimakhala zofunikira kwambiri. Koma vuto nthawi zina ndi zimene zimachitika zoti mwina macoaches ambiri akapereka ku national team amakhala ngati mwina akafika kumene kuja kuli malandlord kale amene anawuza kuti mukafika kuno ma players anu ndi amenewo, nde amakhala akusokonekera nthawi zambiri kuti mwina ayambeso wani. Koma tikaona Mabedi mmene wabwereramo, ayesesa kutenga apo ndi apo, apo ndi apo, ndi apo ndi apo. Komanso chachikulu chimene tingapemphe chakuti mwina matimu a Super League akamasewera mipira ngati imene ili kuno ku Malawi, ayenera kuti panel yawo iji azigawana: inu lowerani kumpoto, inu pitani kwakuti, inu pita. Aziona anyamata amene achisozera ngati imene asewera. Mwina titengere yazulo ya Chitipa United ndi Nyasa Big Bullets. Ama achitipa amasewera mpira oti mpira ukangofika Nyasa Big Bullets asanafike, wachitipa amapezeka alipo patafika kale. Ndi zimene Nginde Mtetemera amatha kuwaphunzitsa. Komanso mbali zina Nginde atenga anyamata ambiri achisozera kuti mwina Super League sanasewere nthawi yayitali. Ndiziya zofunikira kwambiri. Even ku national team pali anyamata ena nawonso akulakalaka kuti atha kuyimbira dziko la Malawi, kuti akangopeza moyo umene kuja atha kukapanga zinthu zakupya. Tania, kumalizanso programu yathu ya Sports Arena kuchokera kuno mu TTV. Tinali pabwalo la zamasewero la Karonga, ndipo poyamba paja munamva kuchokera kwa Alfeyo Chipanga Banda. Ndine mkonzi komanso muulutsi wa programu iyi, coach player Peter Ford. Ngati nkotheka, komanenso sabata yamawa programu ina pamene ndidzabwerenso programu ina, Chauta akalola. Bye bye for now, keep watching TTV.